Kita halua, subscribe, nohane yang butang notifikasaun, atau nunei tabo sirelabelela kong informasaun fongu siami. Obrigada. Eis jornalista JMN termina nia peregrinasaun iha mundune, iha nia residencia Delta 3, mais ou menos tuku sanul resen rua meudia, oras Timor-Leste, tamba sofre moras kompleksa. Tur kronologia nebe konta husi familia matebian João Basilio da Costa matebian ia quinta kalane to banonok ia nefatin to mai ia sexta meudia kuaje tuku sanul resin ida resin mosirau kader nune familia sira nebe basic badera da matang hodi loke mai be matebian to banonok ia nefatin nonia isla iha ona. Matebian João Basilio da Costa hahu halau servisu ia Jornal Nacional Diário no Jornal Nacional Semanário Nudar jornalista no editor iha tinan rihun rua lima to rihun rua sanuluresin ida. Hosito saune halo familia no kolega matebian João Basilio da Costa honaran estimadu zozo sente triste tamba husi kela lembrança ba familia no ne kolega sira liliu ba joven sira nebe aprende buat barak iha grupo rebenta. Durante iha rebenta sucesu nebe mak hetan husi ami membro nudar maung nebe mak motivador e ba ami membro todo to ikus ami mo sucesso e vida jornalista e além de jornalista minha lore ami conhece saída mak mundo teatro e sucesso barak nebe ami halo mak kanesan hari uma akumula ema wanki aksira nebe mak dadang husi kela deti ha akanunu neba idane mak sucesso nebe ami halo e contribuição nebe durante ami hamutu o Mansozo, e tau matam ba ema uang kiak sira hotu, tamen e hau nudar membu rebenta, sente tristi, ba ingira rona amnia, amang, motivador, nebe husi kelana. Durante ia rebenta ne ami fokaliu ba teatro, e kona ba sutin filmi, sucesu barak nebe mak iha, e alen de halo uma, akumula ema uang kiak sira, Iamos banda música nebe nierasi akumula zoben hototu. Qualquer organização nebe mak akumula zoben hototu. Uniku manzo zo nebe lahare ba cor, lahare ba rasa, lahare ba ia religião. Nia akumula ema uma reventa ne fundus nebe mak ami hetang reventa hodi hari umane lihusi. Teatro nebe ni hanori mai ami ba apresenta ia fatin ia media ia fatin publiko nebe de o san sirane ami ra hamutu ori halo uma hanarang uma hamnasar benta uma hamnasar benta significa uma ne atu atau mata mbae ma wangki ak sirahutu nebe maka lakon ina lakon ama ko hetan diskriminasaun husi ema selu entau akumula hoto ema sirane mai ia rebenta riksoi nebe maka durante ami hamutu gere benta hori sucesso ya teatro hola makan sang kareta equipamento sang sa banda musica e dane mak sai ho video ka filmi ne be ami foi produce ya foi shooting ya semana fula inda libato agora foi filmi sida kotu mau hakotu is antong lembrança ne be mak ne husi kala ami mak ane sang riku sai mundo equipamentos banda musica inclui video ne be maka uluk ami shoot e dane mak sai na ane sang lembrança o recordação ida mai ami how much sa formação e a centro de formação de jornalismo, mas bem na prática para que lhe rohau a minha terreno, meu serviço primeiro é Timor Post, ao conhecer minha nessa jornalista, jornalista né bem, mas que produz o se a minha obra ida o se a minha andou né a minha centro, né vá depois estou meu serviço é da Lanclara, minha hari rasik nisai minha faz o se o Timor Post, meu serviço é GMN, sei lá sala GMN né Diário Nacional meu serviço é GMN, depois meu loque minha atividade rasik ni nia organisasaun rasik rebenta nebe iha neba niamos loke ni nia studio radio zozo ya mesak iha ne i zozo mai hau kunyesi jovem da nebe mak nia motivativo demais kreativo inspirativo tamba nia niamos a itabela tete kata ajuda ita nia raida ne nia forma jovem barak labarik barak to ema bot ni liliu ya parte ida ya rebentani ya sentro ida sentro formasaun ba joven sira fomos formasaun jornalismo nia niamos forma talento joven sira iha drama halo filme how sinti foi la lajne niamos halo filme kona ba wankiak mai be filme ne kalho tuana
kala hotu mebe si dak publika nia mos mate. Matebian John Basilio da Costa, Morris e Aposto, Administrativo Laga, Município Baucau, e Haloron Ida, Fulan Janeiro, Tinan Rion Ida, Atusia, Valo Nulra Sinrua. Matebian Nudar Oan Ikun Husin Yamão Ali Nainen, Composto Husi Manehat, Nofeto Rua, Matebian Mos Husi Kela Nefeng, Clara Simenez, Honia Oan Feto Nainida. Almeida dos Santos, Jaime dos Santos, Jemen.